Вай даим хьагӀ ма дара аша, массо шаьш долчу направленехь, цхьацца конкурсашкахь региональный, хилла ца Ӏаш всероссийский массо конкурсашкахь вай дикачу агӀор дӀагойту, образованехь къаьстина аша къахьоьгу цхьацца лидирующий месташ аша яхар бахьана долуш, хӀинца цхьалгӀо цигара вай долче обмен опыта яьлла шайна аьлла, лучшие пятёрки юкъахь беш баьхкинера, тӀаккха иштта вай образование дика развитие хуьлуш ю аьлла дог вай тешаш ду-кх вай цунах. Шен накъача ма еза дӀакхочур ю аьлла, аша дика пример дӀагайтар, шайна тӀехь къахьегар бахьана ду иза. Вай дуьххьарлера паччахь Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, цо аьлла дешнаш вай даим хьахо до, хьахо дезаш ду, хӀунда аьлча хӀора стаг шена цхьана стагера дика болх шена хилча хьахо-кх вай. Цу кеппара вайн дин къоман хӀоранна цхьаццанна хилла ца Ӏаш, шегара тахана дика белхаш шех хьабуьйлуш цу некъа тӀехь вайна гуш ду, шу санна вежарий, йижарий, оцу некъа тӀехь къахьоьгуш хилар бахьана долуш. Дела реза хуьлийла шуна, вай толамаш, образование, спорт дикачу агӀор дӀагойтур бу аьлла дара, аша иштта дӀагойтуш бу, боккха йохкам бу. Дела реза хуьлда оццул еш терго хилча, еш внимание хилча, гӀо хилча, хӀара ца дича тхуна яхь дара, Дала мукъалахь хӀокхул тӀаьхьа иштта вай кхиамаш кхин са болуш дӀагӀур ду. Дала тӀаьхье беркате йойла шу.